Amyu a hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shim lum ai wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat lu nngai law. Dai ni June shata 23 ya laban hpang bat 1 ya shani re, Jinghpaw shata Shala ta 13 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ai hpang, magam masham hkaja lamang hte buga ndau lamang, de a hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang mungga hpe hkam madat la nga ga. Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 7 kaji 1 kaw nna 5 du hkra rai nga ai. Nanhte jeyang ai n hkrum myit ga, hkum jeyang mu. Kaning rai nme law, nanhte jeyang ai hte maren nanhte mung jeyang ai hkrum na myit dai. Nanhte hte ya ai dang hte maren nanhte hpe bai hteng ya na ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jai chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, masha hpe hkum jeyang na lam sharin shaga nga ai. Hpaji rawng ai masha langai mi tsun da ai gaw, lama 300 galu ai shinglet gaw, pe 6 galu ai masha hpe sat lu ai ta? Dai ni Chyum laika hta Madu Yesu tsun ai gaw, kaga masha wa a mara hpe jeyang dawdan ai hkum galaw u. Nang jeyang shagu, hpungdang gaw tinang kaw bai du wa ai re lam, sadi jaw da nga ai. Bai shinggyim masha shagu gaw ra rawng gawng kya ai ni hkrai rai nga ai majaw, tinang a ra rawng ai hpe n yu nna, kaga wa a ra rawng ai lam hpe chyu sha tsun ai wa gaw, tinang a shawng kaw na hpuntawng hpe gaw n mu chye nga ga ai. Bai kaga manang wa a myi kaw rawng ai shingbun hpe naw shaw kau ya e nga, tsun chye ai wa hte bung taw nga ga ai. San pra ai Efraim tsun ai gaw, kaga wa ra rawng ai gaw kya ai lam hpe nang tsun ai shaloi, shinglet gaw nat Satan a dingse a matu sumri langai mi gin ya ai wa nang nan re. Dai majaw, Madu Yesu hpe sakse hkam na shinglet hpe n kaja tsun na matu n byin u ga, shing rai Karai Kasang kumhpa jaw da ya sai shinglet hpe Karai Kasang a ra sharawng ai hku tengman ai mai kaja ai lam ni hta sha tsun shaga lu hkra shakut sa nga ga law. Ya matut nna Wa Jaw Patrick Nawlang Zaw Jat Awng shana yan na, magam masham hkaja lamang hpe hkam madat la nga ga law. Ndai kalang na magam masham hkaja lamang hta, Wa Shabyin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam, ngu ai laika buk hta na, laika masat 116 kawn, 119 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Laika masat 116, ndai 2000 ning laman hta n dang hti ai masha ni, magam masham chyeju hpe hkam la masai. Shanhte a shani shagu na asak hkrung lam hta apu bu na hte, shanhte a htunghking a ga si hku htawn shalai wa masai. Masha wuhpung wuhpawng langai mi hkye hkrang la ai shiga hpe hkap la shagu, Chyoi pra ai Wenyi gaw galai shai ya lu ai kabu gara shiga a atsam hte dai amyu sha ni a htunghking hpe sut su shangun ai. Nawku Hpung a labau hta Hkristan makam hta htunghking langai sha dan dawng ai lam n nga ai hpe labau tara hta mu lu ga ai. Rai tim grau nna, shi hkum nan hta grin nga nna, kabu gara shiga hpe ndau shabra ai hte, Nawku Hpung a labau hkrinhtawng ya kaw nna n yit ma ai sha, shi hpe hkap la nna, ru jung mat wa sai htunghking hte amyu sha ni a shai hkat ai myi man ni hpe mung mu mada na re. Karai Kasang a kumhpa hpe hkam sha yu sai masha amyu myu hta kadai mung, kadai a htunghking ni hku nna, Nawku Hpung gaw shi a Hkahtolik makam masham ajet hpe shadan shaleng ya ai. Shi a tsawm htap ai myi man amyu myu hpe madun dan ai. Sasana majan je hkala sai amyu sha ni a Hkristan Hkristan htung lai ni hta, Chyoi pra ai Wenyi gaw nawku hpung hpe she ginra laika a ningmu nnan ni hpe madun dan nna, myi man nsam nnan hpe madun dan ai. Nawku hpung gaw htunghking shachyen ai hku nna, masha amyu ni hpe shanhte a htunghking ni hte nawng, shi a wuhpung kata de jashawn shakyen la ai. Hpa majaw nga yang, htunghking shagu kaja ai value hte hkrang hpe jaw ya nna, kabu gara shiga hkaw tsun ai. Dai hpe chye na nna, hkan shadik lu ai hta karum ya ai. Ndai hku nna, nawku hpung gaw htunghking amyu myu a manu dan ai hpe hta la nna, num ningnan gaw shi a lung seng ni hte shi a hkum hpe mawn sumli ai zawn tai wa ai. Laika masat 117 atsawm sha chye madat ai rai jang, htunghking ni shai hkat ai gaw, nawku hpung myit hkrum lam a matu hkrit tsang hpa n rai nga ai. Kawa yan kasha shangun dat ai Chyoi pra ai Wenyi gaw, anhte a salum ni hpe galai shai ya nna, yawng mayawng a kahkyin gumdin shara rai nga ai Chyoi pra ai Trinity a galung kahkyin ai hta shang lawm shangun ai. Shi gaw Karai Kasang a amyu masha ni a galung kahkyin ai hte pri nem ai hpe gaw gap ya ai. Dai Wenyi sha, Kawa hte Kasha a lapran na tsawra sindun rai nga ai zawn, pri nem ai mung rai nga ai. Shi gaw kumhpa amyu myu hpe jaw ya nhtawm, ginlum gumdin ai hpe mung shabyin ya ai. Dai gaw hpan langai sha n rai, man law law nga nna, shada pri nem ai lam byin wa na hpe saw shaga ai. Sasana majan je ai lam gaw, ndai Chyoi pra ai Wenyi nawku hpung a ntsa e ru bun ya ai, manu dan ai sutgan amyu myu hpe hkap la ai. Hkristan makam gaw htunghking langai sha re, ajin aban nga ai nawku hpung re ngu nna shadu jang, Karai Kasang a mungga masha tai wa ai ngu ai hte nhtan shai wa na re. Htunghking nkau mi kabu gara shiga hkaw tsun ai hte Hkristan myit sat lawat rawt jat wa ai hte ni htep ai hku matut mahkai nga ai gaw teng tim, Karai a mungga hpe gaw dai ni langai hte mung n shabung da ai. De a malawm ni gaw htunghking maka hpe lai di da nga ai. Dai re ai majaw, htung lai ni hpe sasana galaw ai shaloi, shing n rai, Hkristan shiga ni hpe n hkap la shi ai htunghking ni hpe rai tim, gade tsawm htap nna, gade na sai alak mi re ai htung lai len hkrang hpe, kabu gara shiga hte rau atik anang mara ya na gaw madung n rai nga ai. Anhte ndau shabra ai shiga gaw, galoi rai tim, htunghking sumraw ai lam a maga anga nga ai rai tim, nawku hpung kata na anhte ni mahtang, anhte a htunghking hpe ra ai hta shajan nna, jet ai sasana hta myit katu ai hpe n re ai sha, matut shanang ai lam ni hpe mahtang shapraw dan chye ga ai. Laika masat 118, Nammukdara mungdan hkan na sara daw ni tsun ai. Nawku hpung gaw tinang a gaiwang ni hta nga ai hkinhtawng hte htunghking ni hta mahta nna, Hkristu a tengman ai hpe chye madat tang madun ai lam hpe gin shalat na matu hte, sasana magam gun ni mung, mungchying Hkristan ni hte pri nem hkra kanawn let, nawku hpung a makam hte sak hkrung lam hpe htunghking shagu hte manawt dingsawt htap htuk ai, tara shang ai hkrang hku shapraw dan lu hkra shakut na matu saw shaga ai. Anhte hku nna dan shagu na Hkristan ni hpe shanhte a Hkristan makam masham hpe shapraw dan ai shaloi, Yuropa mungdan hkan na ni lai wa sai, moi prat shanhte gin shalat wa sai makam masham katsi ni hpe hkan sharau na matu adip arip n mai di ga ai. Hpa majaw nga yang, makam masham ngu ai hpe htunghking langai ngai a chye madat hkap la ai, hkrang shala ai kata hta n mai shagip tawn ai majaw re. Hkristu hta anhte hkye hkrang la hkrum ai mungsung hpe htunghking langai ngai hte sha n lu sang lang dan ai gaw, ningdang shara n nga ai. Anhte yawng gaw kabu gara shiga hkaw tsun ai sape ni rai ga ai. Laika masat 119, kashin kamun hkam sai ni yawng hta shawng na wa kaw nna, hpang jahtum na wa du hkra, Wenyi a jasan jaseng ai atsam bungli galaw nga ai. Sasana magam hta kanawng n-gun jaw ya nga ai. Ndai namman chya ya ai Karai Kasang a amyu sha ni chyoi pra nga ai. Makam masham hta n hkrat sum shangun ai. Lachyum gaw makam masham hpe n-gup aga hte n chye sang lang dan tim, kamsham ai lam hta gaw shut sha ai lam n nga ai. Wenyi gaw tengman ai lam hta anhte hpe lam woi ya nna, hkye hkrang la ai de woi sa ai. Karai Kasang gaw mungdan masha ni hpe mau na zawn re ai shi a tsawra ai daw hku nna, hpung masha ni a hkum dingnung hpe makam masham machye machyang hte hkawp ya ai. Dai gaw, shanhte hpe gara gaw teng sha Karai Kasang kaw na re ai ngu nna chye ginhka lu shangun ai. Chyoi pra ai Wenyi nga ai a marang e, hpung masha ni hpe Karai Kasang a lam hpe hkrak n lu n chye shadan dan tim, kraw kata kaw nna chye hkam sha shangun ai. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja-an shana ya na buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ntau lamang hta, shawng de Manmaw Sara Daw Ginwang, Namlim Pa Jau Aseng, Hpaga Rai mare kaw nga lai wa na, ya Myitkyina Sara Daw Ginwang, Mu Gawng Jau Aseng, Namsheng mare law 3 kaw bai shingnu nga let, kanbau magam bungli a majaw, Pangwa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. RVA magam gun ni hte RVA tengman shiga hpe rau ai ahkying aten ni hta hkap madat hpaji la nga ai nu wa myit su mungchying sha ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja rai nga mu ga, tut e myit dum akyu hpyi ya nga ai. Ngai mu mada hkam la lu ai hpe kalang bai gam garan kachyan dat mayu nngai. Shut shai ai lam ni hpe shading sharai madat la ya na matu hpyi lajin dat nngai. Ya ten hta mung masa a majaw, tam lu tam sha, hkawm wa hkawm sa, grai yak hkak ai. Ya ngai du taw nga ai Pangwa ginra masa lam hpe yu nna tsun ga nga yang, gumhpraw ta magam bungli galaw hkawm sa na nga yang, hkrun lam mawdaw shabrai grai manu hpu ai. Pangwa du yang magam bungli tam la yak ai, magam bungli lu na sa wa yang mung, la ni gaw lam hkan hpyen lahkawn la kau ai. Bungli shara hta du taw tim, myit ru tsam pu ba nna nga ra ai. Bungli shara hkan e mung hpyen wa lahkawn la kau ai. La ni hte mahkawn num kasha ni grau nna yak hkak jam jau hkrum nga ai. Anhte kanu num hpaw mi ni nga yang mung, magam bungli shara kaw dip lu dip sha hkrum, bungli galaw manu mung shayawm hkrum rai sha n-ga, malu masha ni hta mung grau nna, lamu marang htu yang, kup na, hpun na ni mung hpa n jaw ma ai. Shawng nnan daw de nga yang, ndai zawn n byin ai magam bungli shara hta, shanhte Miwa ni ya hpa rai anhte bungli masha ni hpe ndai zawn galaw ai kun nga yang, shat shat mai mu mu sha mayu yang, tinang a dum nta de shadu sha mu nga nna tsun ai. Shanhte Miwa ni gaw hkrak rai shadu sha shajang ma ai. Shawng nnan daw de gaw, bungli masha ni hpa sha yang, shanhte Miwa ni mung hpa sha rai ma ai. Lahkawn ladaw grai laja ai majaw, anhte bungli masha ni hpe manu n lu jaw ai, shat shat mai mu mu jaw sha na, n mai byin wa ai nga nna tsun ma ai. Mare buga hta mung, num ma ni hte gumgai dingla ni, asak kaba sai ni hkrai nga jam jau, lahkawn ladaw hpan gaw law, lu na sha na mung grai yak hkak mat, tinang tingkyeng myit grai law wa ai hpe mung mu lu ai. Mare buga na salang ni mung gumhpraw lu jaw ai ni hpe sha shara jaw, du gyi salang ni yawng gaw, gumhpraw mu jang ga shaga ai lam ni hte galaw sa ai lam ni yawng shai taw nga ai hpe mung mu lu ai. Malu masha hpe mung masha ni kaw nna she lu la ai hpe mung dum shajang nga ga, mung masha hpe mung makawp maga nga ga, tinang lu na tingkyeng myit sha n myit ga, mung masha ni magam bungli hkan gara hku manu shabrai jaw nga ai, gara hku jaw lu jaw sha nga ai hpe yu gawn lajang ai lam hta n ning ra nga ga ngu mayu ai. Ya grau sawng nga ai gaw, sharawng hpyi hpun nna lu lam tam ai gaw grai law taw nga ai hpe mu lu ai. Tsun mayu ai gaw, hpyen hkring, hpyen tara lang masu nna, lu lam tam, n kaja ai hpaga yungga ga ai ndai lam ni gaw, tingkyeng myit masa rai taw nga ai. Dai majaw, tengman ai hku tsawra myit hte tara ai hku galaw hkawm sa wa nga ga ngu shadum n-gun jaw dat ai. Ya matut nna, Mama Mary John Male Lup Mai sharin na ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkungga tsawra ai, RVA shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, 10 htyang yin shangwi shapyaw da ai, Labu Pan Myi Prwi ngu ai shingwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Kata Jau Ginwang Naba mare kaw nga ai Salang Joseph Jangma Htoi wa gaw, Mumuk Jau Ginwang Alan Kawng kaw nga ai Hpuba Jangma Brang Di, Ba Jangma Kaw Lum dum nta masha ni laksan madat lu ga hte, Munyin Jau Aseng kaw nga ai Sara Nsin Awng, Sara La Ring, Sara Doi Awng, Sara Zau Neng, Sara Zau Tang hte dum nta masha ni yawng, bai Kata Jau Ginwang na tara hkaw sara sara num ni hte nawku hpung masha ni yawng hpe laksan n-gun la lu mu ga matu, myit dum shagrau ai mahkawn kumhpa, Zaubung Jau Aseng Zaubung mare kaw nga nna ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw ya ten hta tsi rung tsi gawk hkan e tsi si hkam la nga ai ni hte dum nta hkan e tsi si hkam la nga ai ni yawng, myit kaji karen ai lam n nga ai sha, Wa Karai Kasang kaw nna shalan shabran ai chyeju hkam la mu ga. Madu Karai Kasang kaw nna mai tsai wa ai shaman chyeju ni mung hkam la mu ga. Mangwin kaw shanu nga ai Moi Shawng kun dinghku nta masha ni moi bawk, moi ji, kun dinghku nta masha ni hte hpuk gum kaw shanu nga ai, moi dim nta masha ni, gaidaw kaw shanu nga ai, watdoi nta masha ni yawng galoi mung ngwipyaw hkam kaja asak hkrung hkawm sa nga mu ga matu, laksan akyu hpyi ya let myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Namlimba jau ginwang, munglu sara ninghtawn hpaga rai mare kaw nga lai wa nna, ya mukawng jau ginwang namsheng mare lawk masum kaw bai shanu nga ai hte, kambau bungli a majaw pangwa ginra, Hulu shan bum hta du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, Karai Kasang hpe shawng nnan chyeju dum ai. Ngai hpe Rosie Kachyi kumhpa jaw ya sai, pangwa kaw na sara num Cecilia hpe grai chyeju kaba sai, ngu tsun shakram chyeju dum dat let, sara num dum nta masha ni yawng mung myit ai lam ni awng dang ngwipyaw hkam kaja ai hte, galaw hkawm sa lu mu ga matu, hpyi shawn dat ya ai mahkawn kumhpa. Laiza jau ginwang jeyang IDP camp hta shanu nga ai Assumpta Maru Banlum gaw shawng nnan Wa Karai a chyeju hpe shakawn ai. Mung masa n pyaw ai a majaw tam lu tam sha yak nga ai nu wa hpunau ni, sadi run, dinghku shabra nga ai ni myit malai lu mu ga, yak hkak ai lam yawng, Wa Karai a chyeju hte tawt lai lu ai kanu kawa ni tai nga lu mu ga, yawng a ntsa Karai Kasang bau sim ya u ga, ngu laksan akyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rosalin Labya Bawk Htoi, salang jang ma htoi wa ni laksan ra shawng hpyi shawn da ai, Labu Pan Myi Pre ngu ai yungwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. hkau kun? Oi, nga a law. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 944515477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu ai hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.